Yakni kanai do. Taisa naina ma phaikha. Ani mui se munkha tabuk khe mai. Hello bayapsong, norok jotono haino hai lamsugo ani kwtal vlog o. Hingke ang tabuk bridge o phaiwi vlog start khaio, norok jotono sarik kaham do, sarik phaisingo vlog start khaio ang. Hingke tamo hinwi, hingke do tabuk ang oro o bridge o mai yak sutwi ta buini wok ni bagwi tonmani, obo khibinani phaimani, hingke tamo wngkha pura munam sukoto na phailiya kebo. Na phailiya hingke ang khibi rw phaikha. Khibi rw phaina phaima se gari kupulung borok phaio ta mukhumu chini parani je mukhumu kotorma khai ang je norokno phunukmani thangnai vlog rogo obo ni viral wngsuka pura. Duniya ni borok phainai gari rok reserve khai koto phaijak. Hingke ang tabuk norokno kisa share khaina hinwi ang vlog start khaikha. Hingke tini ni vlog oro theke do norok nai tongdi choya kwrwi. Kiching no to nukha balting kabui ang video khaite khaite boro sokpaikha naidi. O jagani oro sokpaikha. Hingke tabuk thangana nogo, nogo ya o mukhumu je naine phainai rokno norokno phunukano. Tei chini o twi pura watwi kwbang phaikhe flood wngo. O bridge no thokai phaio, mane tamo khe neta rok thokaio ta, swnamwi rw phainai, kwtal bridge swnamwi rw phainai, ta wanadi, ta wanadi hinwi sao neta peta rok chini ani video rok nai tongkha khe khnadi. Onek bosor kakha je bridge khlainai hinwi sa sawi thokai tong chini para ni borok no. Tabuk je kiching miching nai khe bwswk kosto yang twi gari thanani bike thanani yang twi se joto subida lama oboni bagwi yang twi thango tabuk. Uyang twi khe pura yang twi bo lama hamya hingke bridge kaham phano lama khe hamya yang. Oboni bagwi ang thaya. O jaga khe mukhumu tongo, nailai tongo borok kwbangma phai, borok gari twi nai phai naidi. Auto kupulung khai reserve khai phainai phaio. Ego, obo kunu ta mukhumu wngnani, obo le mwtai ya na ta, mwtai hinwi chonglaiwi tonglai borok. Khwnakha nokphang rokni oro ta, mwtai da tamo da hinwi kirilaiwi, o mukhumu kotorno kirilaiwi ta. Video, sorry, video. Oko dupkathi rok sogwi khulumwi imang nai thukai ta, kunu phano se imang nukya pho. Chwngno sai khwna rwo bwsai ta o jagani. Hingke kunu phano nukya hinwi sa mamni ka. Are wak balting tonwi paikha na, balting tonwi paikha hingke norokno phunuknai ani bwsa khai thujak. Tini lengjakha do, oboni bagwi bo thuka. Tini salni thuya kubla. Salni ekbar thuna na kubo. Balting tonga. Twi tonwi phaikha, balti tonwi ta, tabuk taisa phaikha ta lama o. O borok rokno nainani mukhumu hohoi khe naikha na, mwtai da tamo. Ang khe daily daily nai mamang tongjago chini nok gana se hingkai. Gari kupulung phaimani. Sanja wngkha tabuk to. Salni se 20, 25, 50 jona rok phaina. Yang ta chini nok gana o ta buini nogo. Borok wak khama gana o wngmani. Taisa naina ma phaikha ang. Nosto da wngkha kisa kuphur kuphur wngkha tin rwma bagwi. Kisa kisa nosto wng saka, tamo nosto wngya tongnani o mukhumu se hingkai. Aro, yagoro. Paicho mucho da, aro tekla, armai susala. Toki tengkha. Oh, gere, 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 gere. Tongara, yak tu tongara. Kua, teke, te, kua, teke, te, kua, teke, te. Sari kaham norok jotono tini hingkai a pai tukha, a bai mai chanai, a songwi chanai ta namgana. Swnamwi paijak kubui sugana se. Swnamgana hinjago ang. Poriskar khai su paigana. Baja khaibaikha papor bai. Tabuk hwnkhe mui songnai, alu baja khaibaikha. Songwi simi rwsinai. Waisano baja khaiya jat. Ani mui se munkha, tabuk khe mai chajana se time wngkha. Tini ni borok item khai bai alu, hwnkhe tei baja, hwnkhe tei papor baja, aswkno chasinai ta. Songbaikha, mai chalaigana do, tabuk khai norokno mai chabai malai siyano. Naidi ani mui rok bahai wngkha na naithokha. Borok wngwi aswkni mai chagano mai mai. Ai khitong. Sanai. Baba. Tang se baba. Phung aikha, hwnkhe tabuk khai mono kisa thangna naio, hwnkhe chwng khoroktham thanglaina naio, bai khe book rwna pho, hwnkhe mwtaio ta chwng khai, hwnkhe kam nangwi thangkha, hwnkhe bini logeo thansinai ta chwng, hwnkhe lama rok kisa view naidi, bwswk poriskar, gari gura kwrwi hwnkhe bwswk aram, gari mamang, gari mamang jam hwnkhe onek kosto, aboni bagwi gari kwrwi hwnkhe tongthokjago ang khai. Chwng kama sing ta lama rogo gari kesep kasap hwnkhe aro nangjaya ang. Bwswk naithothok khe thalaikha. Hello guys. Mondiro phai sokpaikha, hwnkhe video rok khainani pogwi se tongo ang, hwnkhe bai puja rok rwbaikha, tabuk thalai sinai ta. Phaimani, hwnkhe tabuk khai thansinai. Ejang bo aro kaisa tongo motai. Hello, hello. Tini hingkai taisa abai songna bagwi ready khaikha. Alu gura gura khe piyaj ni se songna hingkhe piyaj bai bwtwi khainai. Ano khe alu twi ni rwjak gura gura khe swnamwi hingkhe naidi mes. Bwswk bajokna nangkha ang kosto nangsuka o mes bai hor muchungna hingkhe onek kosto. Hingkhe karai bo boksai rwkha, abo karai kosom kaska gejak. Hingkhe songna do norok sab sab piyaj bai bwtwi khe cha comment sadi a bajano ta. Thong munkha yango piyaj bai bwtwi khe ta. Ka baja miyani aswk tongkho ta. Tabuk abono o bai o piyaj alu khai songnai. Tei kisa piyaj munjak.